Akekho onjengawe. Sawubonga amandla akho uNkulunkulu wethu ongcwele, asikhulule ogibeni, asikhulule ezibophweni zonke. uNkulunkulu wethu ongcwele, ngaba sikho kule ndawo ube wena wawungekho. uNkulunkulu kwehla kwakho ezulwini uzofela thina. uNkulunkulu wethu ongcwele, wangesilo ize, wangesikho uNkulunkulu wethu namandla ukuchitha isikhathi. Awungabhorekile uNkulunkulu wethu namandla onke, kodwa kunemphefumulo oyilangazelele. Yilowo nalowo uNkulunkulu wethu omuhle, vula inhliziyo yakhe, ingqondo yakhe. Egameni likaJesu Kristu waseNazaretha siyakudumisa uNkulunkulu wethu ongcwele. Sithi bayede uNkulunkulu wethu ongcwele, sithi bayede uNkulunkulu wethu namandla onke. Phakama uNkulunkulu wethu ongcwele, phakama uNkulunkulu wethu onamandla onke. Izingelosi ziyamemeza igama lakho, sithi ungcwele, ziyakumemeza uhlezi esihlalweni somkhosi. Bathisiwe ngamandla uNkulunkulu wethu ongcwele, ebusweni kuyakhanya inkanyezi ezikhanya njengelanga. uNkulunkulu wethu ongcwele, izingelosi zimemezenya kwenye ngayinye, zithi ungcwele ofanele udumo. Ziyamemeza ngasinye zithi ungcwele, asimemezi kuwe, simemezenye ziyatshelana zithi ungcwele, ungcwele, ufanelwe udumo, ufanelwe isibongo. Inkazimulo yonke ingeyakho, amandla nobukhosi bobakho. Busa uNkulunkulu wethu phezu komhlaba, busa endaweni zonke egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Siyakhuleka kuwe uNkulunkulu wethu ongcwele, sithi bayede uNkulunkulu wethu namandla, sithi bayede uNkulunkulu wethu ongcwele. Kulesikhathi sonyaka uNkulunkulu wethu omuhle, kuleli hora lamanje uNkulunkulu wethu ongcwele, siyakuthama phambi kobuso bakho, sithi ongcwele, sithi ongcwele, sithi ongcwele. Uyingcwele, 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 uyakhazimula. Ikamandele Mesaya shaya, ilimayedele Mesaya linakasete Mesaya. Phakama uNkulunkulu wenkazimulo, phakama ongcwele. Silethile asibambe emakhaya uNkulunkulu wethu ongcwele, sonke sirayithi, sonke enhliziyweni zethu abagulayo thande mfiko washowa yona u-39 eGolgotha, saphiliswa ngaleso sikhathi, siyaphila ngegama likaJesu. Egameni likaJesu Kristu waseNazaretha uyabathethelela, egama likaJesu Kristu waseNazaretha. Sonini ngiyekunonke nina emsindweni emkhathele, uJesu uzomphumuza. Ongcwele siyabonga, thatha udumo lonke uNkulunkulu wethu omuhle.